Pisahkan dan potong kawat messenger kabel drop core menggunakan tang. Potong strand wire dan pisahkan dengan core menggunakan drop cable stripper. Pastikan ujung kabel drop core di angka 5. Siapkan Fastcon tipe S. Pasang klem ke kabel fiber optik, kemudian tekan hingga terkunci. Pastikan tanda panah di klem menunjuk ke arah core. Kemudian, pasang ke cutting clamp. Kupas lapisan coating menggunakan Miller stripper. Bersihkan menggunakan tisu yang sudah dibasahi dengan alkohol 90%. Siapkan fiber cleaver, lepaskan holding groove untuk diganti dengan cutting clamp. Lepas cutting clamp dan core siap dipasang di Fastcon. Pasang kabel fiber optik ke Fastcon. Pasang dengan teliti, pelan, pas, dan sangat hati-hati agar core tidak patah atau rusak. Kemudian, lepas switch berwarna hitam agar core, kabel, dan konektor terkunci. Pemasangan Fastcon selesai. Lakukan hal yang sama di ujung lainnya. Siapkan VFL atau Visual Fault Locator dan dua ujung kabel fiber optik yang telah terpasang Fastcon. Koneksikan satu ujung Fastcon dengan VFL, laser tembus hingga ke ujung Fastcon yang lainnya. Laser tetap tembus dan normal walau Fastcon mengalami beberapa kali benturan. Laser tes. Siapkan pond meter, ukur output SFP dengan indoor path cord. Kemudian, ukur dengan outdoor path cord dengan Fastcon.